So ayan, good evening. So maya-maya start tayo sa ano natin discussion sa TLE. I know, professional education po pala to. So ano muna tayo sa TLE? So we proceed to professional education. So bago tayo mag-start, hintayin muna po natin na marami ang manood. So yung viewers po natin sana umabot ng 50 before we we will start okay po so late maya-maya start na tayo okay shout out kay Ma'am Adelia kay Ma'am Mary so ayan kumusta po isang magandang gabi sa inyong lahat so kumusta so mas maganda na mag-review na tayo starting in April 8 because kailangan natin ng maraming bala during board examination. Okay po. So, hintayin po muna natin na manood yung iba. Okay? Mga siguro 30, 30 person. Pwede na tayo mag-start sa question number one. Okay po. It is talks about more on professional education. Okay, kay Ma'am Karen. Hello po. Ma'am Karen Alano. Okay, teachers, future LPTs, mga magt-take ngayong September 2024 board examination, if you want to join to our GC private discussion, just PM na lang po. Kasi ano pa, may mga slot pa po na available sa TLE majorship. Okay? So, ayan guys. Hintayin natin na dumami yung viewers sa professional education. Okay po, so siguro mga 30, 30 viewers or ano, 50, pwede na tayong mag-start. Okay, so ayan, hintayin muna natin yung iba. Okay, ayan, ready na bang lahat, mga mommy, sir? Ready na po bang lahat? So, ayan, I try to ano yung discussion natin. Okay, good evening ka, ka, kay Ma'am Annabel Vega. Adelia Aid. Aid ba or Aid? Okay, so ayan, shout out sa inyong lahat, especially sa 12 viewers natin. So wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, we will start. Wag na tayong magpatumpik-tumpik, we will start agad. Okay, ayan guys. Start na tayo sa discussion natin. Okay, so let's start in question number one. Okay, dito tayo sa question number one. We will start. Which of the following is true of the teaching profession? Again, which of the following is true of a teaching profession? Okay. So A, it talks about novelist profession. B, highest paid profession. C, most lucrative profession or D, highest level of public service. Okay, teachers, what is the correct answer in question number one? Na ba yung tamang sagot dito? Ano bang tamang sagot sa question number one? Okay, teacher, just wait for a minute. Aayusin ko lang po yung PPT natin. So, ayan. Ayan. Okay, just wait for a while. Kailangan ko lang i-upload yung ating slide. Okay. Para hindi tayo mahirapan, makita ko yung ano natin. Ayan. Okay, kay Karen Alano, Carl Andre. So, if you want to, ano, to join, ano na lang po, sir, um, paki-PM na lang po ako directly. Okay? Paki-PM na lang po ako directly. Okay, let's start in the question number one. Which of the following is true of the teaching profession, a novelist profession, B, highest paid profession or letter C, most lucrative profession or D, highest level of public service. Okay, teachers, what is the correct answer here in question number one? Is it A? Kasi ang tinatanong natin is true of the teaching profession. Ano po ba ang tamang sagot dito? What is the correct answer? Okay. Thank you so much, Ma'am Sir Carl, and especially kay Karen Alano. Okay, so in question number one, it is letter A. Are you sure it is letter A? Ayan. So, shout out sa lahat ng viewers. So, don't forget to share this live video, ha? Especially dito sa professional education. So, let's talk about the rationalization. Okay po? So, the correct answer here is letter A. Why? Because teaching is the noblest among all the professions, since all professional underwent education with a teachers. Tama ba? Okay, it is also a process to prepare the next generations or skilled process. Okay, professional and workers like politicians, engineers, doctors. policeman, priest, educator, registrator, and good citizen. So, under po yan ng teacher. Okay po. Kaya letter A is the correct answer. Okay po. So, teaching, therefore, it is considered as a mean for which God uses a teacher in an instrument to touch lives. Okay po. So, the correct answer is letter A. Okay po. Yun po ang totoo sa teaching profession. Okay, next. How about question number two? Okay. Who among the graduates is not qualified? Ang tinatanong po sa question number two is not qualified to take the licensure examination for teacher. Sino po ba ang hindi qualified dito? A. Bachelor of Science in Mathematics. B. Bachelor of Elementary Education C Associate Arts or letter D Bachelor of Agricultural Education So teachers what is the best answer here Okay is it A B C or D Okay bibigyan ko kayo ng isang minuto para magnilay-nilay kung ano ba ang tamang sagot dito So I ano po i-apply yung elimination process. Okay? Hanapin mo na yung mga mali sa sagot. Lagyan ng X. So pag na-identify niyo na po yung mga mali, kung may pagpipilian kayo diyan, kung ano yung pinaka-best answer. Okay, so very good. So in question number 2, the correct answer is Associate Arts. Bakit si Associate Arts ang tamang sagot? Take note, teachers. A bachelor degree is required for an individual to be admitted to the licensure examination for teacher or let. So, in Republic Act, aware bakayo Republic Act or RA ninety two ninety three, it is an Act amending certain of Republic Act number seventy eight hundred and thirty six or RA number seventy eight. 1936. Otherwise, it, it is also known as the Philippine Teacher Professionalization Act of 1994. Okay po. So, Section 1, meron pa tayong tinatawag sa Section 1. Sa Section 1, Section 15, Republic Act, Number 7836, it is hereby amend as follow. So, kasama po dito sa Section 15 ano sa Section 15? It is the qualification requirements of applicant. So no applicant shall be admitted to take the examination unless on the date of filing of the application. He shall have complied with the following requirements. Diba? Yun yung mga kailangan natin pag mag-take tayo ng board exam. A graduate of a school, college, university, recognized by the government and possesses the minimum educational qualification as follow. So for teacher, dito muna tayo sa for teacher. For teacher in preschool, a bachelor degree in early childhood education o mas kilalang BECED or its equivalent. So pwede siyang mag ng board examination. For teachers in elementary grades or bachelor degree in elementary education or BSEed as its equivalent, right? Okay, Mag magtake paring siya ng examination. Next, for the teacher in secondary grades, a bachelor degree in education of its equivalent with a major and minor or bachelor degree in the science, with at least eighteen units in the professional. education. And for teacher of vocational and two years technical courses, a bachelor degree in field of specialization or equivalent with at least 18 units in professional education, pwede po siyang mag -take. So ano po ang naiiba dito? Kasi ang tinatanong is not qualified to take the licensure examination. No other than si Associate Arts. So the correct answer here is letter c c is for charlie okay po c is the correct answer next is an alien qualified to take the licensure examination A oh, teachers is an alien is an alien qualified to take licensure examination a yes provide his okay yeah. a at s yes provided his or her country has reciprocity with the Philippines in the practice of teaching profession tama ba na pwedeng mag-take si alien b yes provided he or she is a teacher education graduate tama po ba si letter b c no because she or he is not a citizen of the philippines Next, letter D. No, he she is not a natural born citizen of the Philippines. So what is the correct answer here? Is it A, B, C or D? Okay, bibigyan ko kayo ng isang minuto para magnilay-nilay. Ano po ba ang tamang sagot dito? Sa question number 3. Pwede bang mag-take ang alien as a qualified to take a licensure examination, ma'am and sir? Sagot, is it A, B, C, or D? Okay, i-eliminate nyo po. Okay, eliminate nyo yung mga maling sagot. Ayan, may sumagot ng A, may sumagot ng B. Hintayin natin yung ibang sumagot. Okay, shout out kay Sir Carl. Okay, na shout out ko na to. Kay Ma'am Shena Kamo Cam Doming Domingo. And then kay Kimi Villamor. Okay, shout out sa inyong lahat. So, especially sa viewers natin. Okay? So, ano po ba ang tamang sagot sa question number 3? Is an alien qualified to take a licensure examination? Ayan, may sumagot ng letter A. Okay. So, ano ba talagang tamang sagot dito? Okay, tomorrow we have a discussion and TLE let review. Okay? Para naman po yun sa majorship. So, for now, sa ano po ito? Professional education. Okay? Ayan. Is it A, B, C, or D? Okay. Very good. Okay, Mommy, sir, the correct answer here is letter A. Yes provided his or her country has reciprocity with the Philippines in the practice of teaching profession. So pwede po siyang mag-take ng exam. So bakit po teacher? Kasi ang nasa letter B kasi yes provided he she is a teacher education graduate. So ang pinaka best answer po dito is letter A, not letter B. Okay, sa so letter C and letter D is not the correct answer. Wrong. Eliminate po natin yan. Bakit pwede si letter A ang tamang sagot? Aware po ba kayo sa RA 7836? Mm. Yung RA Republic of 7836, it is amended by RA 9293. Those who can allow to take the let are citizens of the Philippines or aliens. Okay. Who, whose country have received Christianity with the Philippines in the practice of the teaching profession? So, A is the correct answer. Okay pa. So, yun po yung tamang sagot sa question number three. So, how about this question number four? Based on RA 9293, may all who failed in the let be deployed as a para teachers. Lahat po ba nang nag-fail during board examination, pwede po ba siyang ma-deploy as a para teacher? Okay, teachers. A. No. Only those with an average rating of 70 to 74. B. Yes. C. Yes. Only in the place where there are no applicant. Tama po ba? D. That depends on the teacher need of the community. Depende daw sa pangangailangan ng teachers. So ano ba yung tamang sagot dito? Is it A, B, C, or D? So past drills tayo mga mami sir ha. Brainstorming muna tayo. Okay, shout-out kay Ma'am Joy Bagasala. Ayan, shout-out po. So, ano ba yung best answer sa question number five? Ayan, bigyan ko kayo ng oras para mag-isip. Okay, you have one minute to think before you answer. If you know the answer, just drop down. Okay, copy tayo habang nag-review. Okay teachers. 'Di ba? Yung para teachers po, ito yung mga i-deploy natin. So may qualification kasi na no? pwede kang tawaging para teacher. Ito yung mga dine-deploy sa mga malalayong lugar. Okay, mga bundok-bundok. So tatawid ka pa nang dalawang ilog, tatlong ilog. Okay, ayan, para teacher ang tawag doon. So kadamiyan dito, yun yung mga teachers na kung baga kulang sa ano nasa bundok na yung ano area so pwede kang ipadala doon as a para teacher ikaw yung magtuturo doon for example sa mga native mga indigenous people aitas okay so walang teachers na available para magturo doon so as a para teacher pwede kang i-deploy doon pero ano Di ko kasi pwedeng sabihin kung ilan yung rate na pwede kang makuha para, para teacher because nasa question po yung tamang sagot. Okay po? So, in question number four, the correct answer is? Okay. In question number four, the correct answer is letter A. So yung qualified po na masabi natin na sa para teachers kailangan yung average rating mo is 70 to 74. Okay po. So ayan. Okay guys. So teachers, bakit po A ang tamang sagot? I e rationalize natin according to RA 9293 those who fail the licensure examination for professional teachers with a rating of lower than 5 percentage points from the passing general average rating shall, shall be eligible as a para teacher upon insurance by the board of two year special permit renewable for an extendable period of two years. Okay po. The para teacher shall be assigned to areas where where there are shortage um or absence of professional teachers. Like I said kanina, pwede tayong ma-assign sa mga bundok o kaya yung mga nasa ano malalayong lugar na na nating tawid din tatlong ilog, malalayo sa kumbaga malayo sa kabihasnan na sinasabi. Okay, so absence of professional teacher as identified and provided by the Department of Education and Aluminous Religion for Muslim Mindanao or ARMM, Education Department for the Board of Professional Teacher and the Commission, the special permit shall indicate the areas of assignment of a para-teacher. Okay pa, So sa ARMM. So 'di ba maraming pulo-pulo diyan, isla-isla. So kakaunti yung professional teacher na pwedeng i-deploy doon. So kailangan nila ng para teachers. Okay po. So like I said kanina, tayo same din po ng benefit sa teachers, pero yun nga lang malayo ang destinasyon natin kumpara sa mga nagtuturo na professional teacher sa mismong city. Okay po. So mga malalayong lugar yung dinidestino yan i dinideploy yan sa malalayong lugar. So the correct answer here is letter A. So next, all teacher in private school are required to have a license. Is this statement is correct? Kailangan po ba sa private schools kailangan required to have a license. Is this statement is correct? A, no. B, yes. C, it depends on the school where the teacher teaches. D, it depends on the teaching experience of the teachers. So, ano po bang tamang sagot dito? A, no. B, yes. C, or D. Okay. Ano po ang tamang sagot dyan? Ayan, si Ma'am Karen. How about the others? What is the correct answer? Okay. Ayan, yes, yes. Okay, don't forget to share this video, ha? Huh? Especially sa mga magt-take niyong September. Okay, very good. The correct answer here is letter B. Yes. Bakit yes ang tamang sagot? Diba? ba? And 7836 and RA 92-93 states that no person shall engage in teaching and act as a professional teacher as defined in this act. Whether in the preschool, elementary, or secondary level, unless the person is duly registered as a professional teacher and a holder of a bail certificate of registration, and a valid professional license or holder of a valid special temporary permit this means that all teacher whether in private or public school is required to have a license okay po required po na meron tayong license mapa private po yan so the correct answer here is letter b okay po again sa RA 7836 and RA 9293 is state that no person shall engage in teaching and or act as a professional teachers as defined in this act. Okay? Whether is the preschool, elementary or secondary level unless the person is duly registered professional teacher and a holder of valid certificate of registration and a valid professional license or a valid special temporary permit this means that all teacher whether it is a private or public is required to have a license okay teachers so the correct answer is letter b yes next Based on r RA 1033, the Enhanced Basic Education Act of 2013 is non-licensed teacher allowed to teach in the K 12 curriculum full time. Ang tanong po, based on RA 1053, the Enhanced of Basic Education Act of 2013 is a Non licensed teachers allowed to teach in the K 12 curriculum full time. Yun po yung question. A. Yes. Provided he or she obtain a license within five years from the time of hiring. B. No. No one may teach without a license. C. Yes. Only in textbook truck where there is that qualified teachers. D, the, the, that depend on the policy of the educational institution. Okay, teachers, what is the correct answer? Amam um, Ma'am Karen Alano, yung mga nakakuha po ng 70 to 74, hindi po sila PRC license. May certificate lang po sila or permit na i-deploy sila as para-teachers. Okay po, wala pong license sa 70 to 74. So, ang ano po kasi doon, usapan lang, pwede siya as a para-teacher na pwedeng i-deploy sa ARMM. Okay, so karamihan po, hindi, karamihan ng, ano, failed from the average of 70 to 74, hindi po sila, um, nag a as a para teacher. Mas gusto nilang pumasa sa board examination kaysa sa maging para teacher kasi wala pong license yon Okay po, parang permit or kasulatan lang po yon na pwede kang magturo sa malayong lugar. Yun lang po. Okay, so in question number two, ano po ba ay number six? Ano po ba yung tamang sagot dito? Okay, ano ba yung tamang sagot dito? Is it A? Is it A ba? Okay, very good. Yung mga sumagot ng, ta ano, question number six. Okay. Hintayin natin yung ibang sumagot. Inom tayo ng kape para pampawala ng antok. So, hintayin natin yung iba na sumagot bago ko i-reissue yung mismong ano, correct answer. Okay, may sumagot ng C. Okay, teachers, i-apply po ang elimination. Okay, if you want na gusto nyo po na i-apply din yung ano, kung paano ako pumasa noon that time. Ako po during ano nagbo-board exam ako, hindi ko po hinahanap agad ang tamang sagot. Hinahanap ko yung maling sagot para mas mabilis kong ma-eliminate. Okay po. Okay teachers, ang tamang sagot po, okay, eliminate natin a ratio. So C, si B, and D is not the correct answer. Okay. So pagpipilian nyo lang po si A and C. What? Sa A and C, ano yung pinaka best answer? Na nasa na ano, nasa puso, nasa isipan ninyong isagot. Analysision ang tawag dito, guys. Okay? So ano ba yung best answer? Is it C? Yes only in the textbook track where there is that qualified teacher only in textbook track lang ba? Or A? Yes, provided he she obtained a license within five years from the time of hiring. Okay, teachers. Ang pinaka best answer po dito is letter A, not letter C. Okay po, based on RA 10.533 or tinatawag nating Enhanced Basic Education Act of K-12, okay, both DepEd and private education institution can now hire as may be re relevant to be particular subject okay particular subject graduates of science mathematics statistics engineering music and other degree courses with shortage and qualified so pwede po silang mag-hire niyan as a licensure examination for teacher or let applicant to teach is their specialized subject in the elementary and secondary education, dapat qualified let applicants shall also include graduates admitted by the foundation duly recognized for their expertise and their education sector. Okay po. And who satisfactorily complete the requirement set by the organization provided that they pass the let with five years after their date of hiring provided. Further, that if such graduates are willing to teach on a part-time basis, is provision of let shall no longer be required. Okay po. For example, di ba sinabi ko sa RA 10533, pwede pong mag hire sila. Okay po. Mag hire sila ng hindi pa pasado. Pero ang nasa contract po doon, kailangan after 5 years, kailangan maipasa mo. Magkaroon ka ng license. Okay po. Naunawaan po ba? Sa K-12 po yan. Kasi hindi naman talaga, for example, sa K-12, yung mga ABM stem. So karamihan sa ano ABM, karamihan yung nagtuturo diyan is tapos po sa accountancy. Okay po. Sila yung mga nagtuturo doon. Okay. So after 5 years before na, pagkatapos nila lang i-hire, kailangan mag-take sila ng board exam. Naunawaan po? Kailangan may license sila. So, A is the correct answer. Okay po? Next. Which of the following countries provided teachers license through professional regulation commission or PRC? Anong country ba yun? A. Is it Philippines? B. Is it Brunei? Singapore? Or Vietnam? Is it A, B, C, or D? So, sa DC po, yung mga kasali sa private group chat natin. So, sorry kasi medyo nagluloko yung Zoom ko ngayon. So, kaya naka ano tayo, live, naka-stream yard. naka ano tayo, live sa FB. Pero pag okay na siya, balik tayo sa Zoom meeting. Okay. Ayan, shout out kay Ma'am Joy Bagazala. Ma'am Shene Camo Domingo. Okay, and teachers, the correct answer here is letter A. Okay po, the Philippines po ang tamang sagot dyan. The Professional Regulation Commission, otherwise known as the PRC, is a three-man commission. Okay po, attached to the Department of Labor and Employment or DOLE na tinatawag natin. It is, it is a mandate is to regulate and supervise The practice of the professional except lawyers who are handled by the Supreme Court of the Philippines. Okay pa. So who constitute the highly skilled highly skilled now, manpower of the Philippines as the agency in charge of the professional sector, the PRC play a strategic role in developing the corps of professionals for industry commerce, governance, and the economy. So, PRC po ang naghahandle dito, ha? Okay po, Philippines. Okay, next question, number 8. Which ASEAN country provides greater, greater pay for teacher? Again, teachers, which ASEAN country provides greater pay for teacher? Is it Philippines, Malaysia, Singapore, Vietnam? Okay, Ma'am Jenny, Rose? Jenny Rosie ba? Jenny Rosie? Okay, ma'am. PM na lang po kayo sa sa Zoom. And then, sabihin nyo po sa akin kung ano yung majorship mo. Kasi yung available ko lang pong idrills is professional education and TLE majorship. Kasi TLE major po ako. Okay pa? So, ayan may sumagot ng A may sumagot ng B may sumagot ng may sumagot ng C. Okay teachers, ang tinatanong, which ASEAN country provides greater pay for teacher? Ito po yung bansa na mataas magpasahod sa teachers. Anong bansa po 'yon? Okay. Wala na bang magbabagong isip dyan? Okay. So, the following are the considered as the best countries to teach in the Southeast Asia. Okay. Ito po yung mga country na mas mataas magpatsahod sa mga teacher. Okay. Meron tayong Thailand, Malaysia, Vietnam, and Singapore. Okay, apat silang bansa. Okay po, na matas magpa sahod sa teachers. So, ano ba yung pinaka best answer dito? Okay, teachers. Ang correct answer po dito is Singapore. Letter C is the correct answer. Singapore po ang mataas magpasahod. Nanawaan. Let's start with Thailand. Okay, teachers. Sa Thailand po, the average beginning teacher banks a salary of around 1,000 US per month, US dollar per month. More experienced teachers can make significantly more than that even experienced teachers teaching is reputable private school in Thailand. Okay. Yung Thailand po ang sinasahod nila is almost 1000 US dollar per month. Okay po. Yun po ang salary sa Thailand. Malaysia. Sa Malaysia naman po depending on experience. Nakadepende po yung sahod ng teachers sa ano nila, experience. Teachers can make anywhere from 1,000 to 3,000 US dollar in terms of monthly salary. Okay, yung Malaysia aabot sa ano 1,000 to 300,000 US dollar in terms of monthly salary. Ang ano po Vietnam Vietnam teacher make a basic salary of 1,200 US dollar to 1,500 US dollar per month. Yun po sa Vietnam. Or more, ano, nakadepending, nakadepende po rin si, ano, si Vietnam sa mismong experience ni teachers. So, ang pinakamataas po talaga magpasahod is Singapore. Okay po, Singapore is the correct Answer, bakit? Si Singapore po kasi with such a highly quality economy, the cost of living is the most expensive in the region. So, ibig sabihin, a small city apartment cost as much 2,300 US dollar per month and a monthly transportation pass rank around 75 US dollar. For teacher, this is also means, a much higher monthly salary than what is available in other ASEAN nation. So pag with experienced teacher making ka po as much as possible, yung salary mo po is aabot ng 4,000 US dollar per month po yon. In effect, those looking for teaching job in Singapore will find a higher level of vote required qualification in job completion. Okay po. Sa Singapore po kasi pati transportation ni teacher, pati apartment po sagot mismo ng government nila. So ang salary po ng ano sa, sa Singapore is aabot 4000 US dollar. So napakataas po ng salary ng teacher sa Singapore. Sa Vietnam kasi, aabot lang ito ng 1,200 to 1,500 per, per month. Nakadepende pa po yan sa experience ng teacher sa si Vietnam. Okay po? Si ano naman, si Malaysia naman, ang ano naman, monthly salary niya is sa abot ng 1,000 to 3,000. Okay po? So, Okay. Ang pinaka-best po dyan is si ano, Singapore. Sir Frank Robles. Okay. Basta ang alam ko po, yung highest pay na nagpapasahod talaga sa teacher is Thailand, Malaysia, Vietnam, and Singapore. Okay po. So, si Brunei, I don't know kung magkano yung salary ni Brunei. So, apat lang. Okay. So, letter C is the correct answer, not B. Okay po. B C is the is the correct answer. Singapore, not Brunei. Okay? So, number 10. According to the glo Okay, number ano na ba tayo? Number 9, sorry. Number 9. According to the Global Teacher Status Index, from what country could have the teacher the greatest respect? from the students. Okay, again, naulitin ko. Sa question number 8 po, ang tamang sagot is letter C, Singapore, not Brunei. Okay po. Kahit isearch nyo po yan sa internet, pero sabi ko sa inyo, pag mag-search kayo ng, sa internet, make sure na hindi siya galing sa Wikipedia. Okay po, guys? So, teachers, C is the correct answer in question number 8? Opo, Singapore po ang mas mat mataas magpasahod sa teacher. Okay, next. Number nine question, according to the Global Teacher Status Index, from what country could have the teachers the greatest respect from the students? Okay, sa ang bansa ba yung mataas yung respeto ng mga estudyante? Sa ang bansa ba yun? Sa China ba? Sa Finland? Sa Greece? New Zealand? How about sa Philippines? Okay, how about sa Philippines? Mataas pa ba yung respeto ng mga ibang estudyante sa teachers? Okay. Okay, may sumagot ng A, China. Ayan, walang sumagot ng Finland. Buti wala akong nilagay na Philippines dito. Okay. So para sa akin dito sa Pilipinas, kulang lang tayo ng ano siguro kailangan nating ma i maituro sa mga bata pinaka foundation yung values education or GMRC. Okay kasi ayo ko ayo ko mang sabihin pero maraming bata ang lalo na sa ngayon ha, akala ng ibang estudyante sa teacher nila is tropa lang. Okay? So nawawala yung boundaries kasi as a teacher kailangan alam natin yung pinaka ano kung paano tayo mag-mold ng learning ng estudyante. Okay? So minsan kasi pag alam na student na ay nakausap ko si teacher na bibiro-biro ko, yung boundaries na sinasabi parang nawawala. Okay po? So, grabe, diretsyo po daw sa tulpo sa Pilipinas ha. Okay, marami namang ano, batas na kailangan nating sundin. Okay, pero ang mas importante kasi is, like I said, pag stress tayo, naiinis tayo, or kung ano man yung ano natin, na-experience sa loob ng classroom, much better to leave the class. Okay? Um, lumabas ka muna magpahinga, <laughs> hindi magpahinga ka na, inhale, exhale, tapos pag medyo okay ka na, balik ka ulit sa classroom. Kaysa naman sa pag-stress na tayong ano, teachers, pag pinatulan kasi natin, tayo pa ang mas may mali. Okay? Kasi tayo teacher tayo eh. So, di natin ma-please yung, kumbaga di natin ma-please yung mga sasabihin ng magulang ng ibang tao pag tayo nagalit even though may mga under investigatory nangyayari, pero di talaga natin ma-peace kung ano ang sasabihin ng parent. Although may mga bata talagang makukulit. So ayan, patience. Kailangan lang talaga natin ng ano, mahabang pasensya. Okay? So wag naman kung magse tayo sa estudyante, wag mag-live. Tsaka mag-TikTok kasi yun yung fault pag naka-live tayo, tapos nag-tiktok ka na nakalive, Diyos ko, social media yan, maraming makakapanood niyan. So, pag nanenermon, wag. Okay, tsaka dapat careful tayo sa mga words na binibitawan natin. Kasi, Diyos ko, konting click lang yan sa social media, viral na tayo. So, di natin mapis kung yung isang estudyante habang nanenermon tayo, nagre-record na pala. Okay? So, pag naninaro mo sa estudyante, wag naman naka-ano, naka-live. Okay? Doon sa nag-viral na teachers, naging eye-opener lang po ako dito, ha? Wala akong kinakampihan. May mali sa teachers, may mali sa estudyante. Okay po. So, yung respeto kasi, big deal yan. Dahil ang, ang respeto po, ang pag-uugali, nag-i-start yan sa loob ng bahay. Pinaka-foundation sa bahay. So, may mga bata talagang, ano yung bibig? Okay? Basta di ko nasasabihin kung ano yon Bastos, bastos for short. Okay, yan. May mga ganun talagang ano, estudyante. So, kailangan lang talaga natin ng mahabang pasensya. Kaysa sa makapagsalita tayo ng di maganda, kaysa naman sa makabato tayo ng estudyante, tayo pa rin ang may mali doon. Kasi tayo yung mas nakakatanda sa kanila. Okay? Kaya sa susunod, pag maninermon, huwag magla-live. Yun lang yung problem. Okay? Siguro, napuno, o kaya ang iba kasi nag express ng expression nila or feelings nila through social media. Kaya dapat yung mental health ng teachers, meron ding seminar dyan. Okay po? Para kumbaga naayos din kasi at tayong teachers i lagay natin na almost 50 to 60 ang tinuturuan natin sa loob ng classroom, di ba? So sa sa 60 to 50 students na 'yan, maraming makukulit diyan kasi iba-iba yung environment. May mga bata diyan na hindi na papansin sa loob ng bahay kaya sa school nagpapasaway. So kailangan dapat kilala natin si yung bawat bata. May papasok dyan na gutom. May papasok dyan na problemado kasi wala pa lang pang tuition So, kailangan na sa teachers, alam natin yung bawat kilos ng estudyante. Okay po, para aware tayo kung bakit ganun yung behavior ng bata. Okay po, so, ayun. Kaya nga sinasabi, teaching is a noblest profession. Ito yung pinaka nobles na profession natin, teachers. Okay po. So dito po sa ano po sa question number 9 kasi ang tanong is greatest respect from the students. Ibig sabihin sa China 'yon. The correct answer China. Yung mga ano po bata sa China mataas po ang respeto sa teachers. Tandaan walang pulis, walang doktor, walang kung ano-ano man yan, kung walang teachers na nagturo. Kaya as a teachers, kailangan maayos din tayo. Kailangan, ito lang ha, hindi naman sa lahat. As opinion ko lang to ha, hindi sa pangbabash, it is my opinion. There's a lot of, sometimes may mga teachers din na sobrang close sa estudyante, tapos nawawalan na ng boundary. Yun tinatawag na kung titingnan mo parang tropa na lang sa loob ng paaralan. So, iwasan pa rin po yan. Okay po? So, dapat nasa tama lang ang pakikisama. Okay? So, next. This is an acceptable initiative conducive for the teacher making a different in the achievement of new generation of the country youth. Okay. So, ang tanong, this is unacceptable. This is an acceptable initiative conducive for the teachers making a different and achievement of new generation of the country youth. A. Is it greatest prestige in the community? B. Wearing of distinct, distinctive teacher uniform? C. Highest pay in the country? Or D. Quality teacher participation? Okay, teachers. What is the correct answer here? Ano bang tamang sagot dyan? So ang tanong, this is an acceptable initiative conducive to the teachers making a difference in the achievement of new generation of the country youth. A. Is it greatest greatest prestige in the country? Tama po ba? Wearing of distinctive teachers' uniforms, see highest pay in the country or the quality teacher participation. Okay, what is the correct answer here? Very good. We need to have equality participation. Okay, po. D is the correct answer in question number 10. Why? Why letter D is the correct answer? Because. Teaching is a complex and multi-dimensional process, right? That requires deep knowledge and understanding in a wide range. Okay po. So, meron tayong areas na tinatawag, range of an areas, and the ability to synthesize. Okay po. So, nagkakaroon din ng integration or we need to integrate and apply this knowledge in different situation. Okay po. Yung mga participation na sa teachers, kailangan isynthesize is natin and also dapat may apply natin ito in different situation. Okay, next is to under varying conditions and with and with a wide diversity of a groups and individuals quality teachers preparations is required to produce quality teachers that have content knowledge and know how to teach that knowledge to the young learner. Okay, alam dapat natin kung paano. I, diba, ang mga estudyante is diverse learner. So, tayo as a teachers, We need to cook up the different learning strategy na mas madaling maintindihan ng bata. Kaya nga, 'di ba, sabi dito, why diversity of our groups and individuals. So therefore, quality quality teachers preparation is required to produce quality teachers that have content knowledge, know how to teach the knowledge to the young learners. Okay po. So, ang tamang sagot po dyan is letter D. Quality teacher participation. Next, question number 11. What is the highest career stage of PPS? I know, This is an acceptable conducive to teachers making a different and great Okay this is an acceptable initiative conducive to the teachers making a different in A greatest prestige in the community B wearing of distinct teachers uniforms C highest pay in the country Okay na -discuss ko na pala to Okay next Which is the highest career stage of a teacher in the PPST? Okay, again, which is the highest career stage of a teachers in the PPST? A. Distinguished, B. Proficient, C. Highly Proficient, D. Most Proficient. Okay, ano ba yung pinaka-high? dum the word career stage highest career stage of a teachers in PPST ano ba si PPST oh di ba ito yung tinatawag natin work of a teacher development curriculum PPST tama ba okay is it A B C or D So, pag sinabing high, pinakamataas. Okay, teachers. Here in question number 12, the correct answer is letter A. It is distinguish. Okay pa. Bakit? Erasion natin. So, di ba the description of standard and PPST, the indicators at different career stage provide a framework for the teachers' development curriculum, right? So, may tinatawag tayong on the principles of lifelong learning. The PPST recognize the significance of standard framework that articulates development profession. So as a teachers, develop, refine their practice and respond to the com to the complexities of educational reform. So may tinatawag tayong career stage. So an ano yung mga career stage natin? Number one, beginning teachers, stage one yan. Next, proficient teachers, Highly proficient teachers, and last is the distinguished teachers. Ano si beginning teachers, or tinatawag natin, career one. So, si beginning teachers po are those who have gained the qualification recognized for entry into the teaching profession. Yun po si beginning teachers. Teachers at the stage are supported. to reach career stage 2 with 2 to 3 years. Ibig sabihin yung experience niya 2 to 3 years. Okay, beginning teachers 'yon. Okay, next. We proceed to the proficient. When we say naman proficient teachers, nasa stage 2 na siya, career stage 2. Are professionally independent Okay, are professionally independent. The application skills vital to the teaching um and learning process vital, which should be um kumbaga vital to the teaching and learning process. Okay, this stage show um unacceptable accept, acceptable standards for all teachers, which. should be rich um should be rich within um the first two to three years of teaching okay po so yun po si proficient so proficient po is not the correct answer so we proceed to the highly proficient si highly proficient teachers po or tinatawag nating career stage 3 is a cause um, kumbaga, it is a consistently um, display a high level of performance in, we, um, in their teaching practice. Okay po. They are accomplished practitioner who mentor and collegial um, with other staff. And this, this stage is that Um, meron na siyang master teachers as expected to be it. Okay po. So yun po si highly proficient. Um next is the distinguished which is the highest career stage of teachers and PPST. So si distinguished teacher po, mas tinatawag nating na career stage for it is the um embody the highest standard for teaching ground ground and global best practice. Okay po. So sa madaling salita, they recognize as a leader in education. Contributors to the profession and initiators, collaboration and partnership. So, the correct answer here is letter A. Siya po yung pinakamas mataas sa PPST. Okay po. So, A is the correct answer. Next. Which statement on diverse of students is correct? Ang tinatanong po, alin daw yung statement? of diverse uh, no, on diversity of students is correct a the lesser number of diverse students in the class the better for the teacher and students b teacher must do his or her best to reduce the number of diverse students c teacher must accept the diversity of students in the class the diversity of students dependent on culture. Okay, ano po yung tamang sagot dito mga ma'am and sir? Is that A, B, C, or D? Okay. Teachers, eliminate natin ha. Oh, you choose oh eliminate si B kasi si B it is teacher must do his or her best to reduce the number of diverse students so automatic B is not the correct answer so how about si letter A ah si D si letter D is not the correct answer right because diversity of student are purely dependent on culture okay X na si letter D so you choose is it A or C Okay teachers, ang tamang sagot po dito is letter C. Teachers must accept the diversity of students in the class. Why? Yung pang, from the word diversity, ano ba yung diversity? Ang meaning ng diversity means having a range of people with various racial. Okay po. It is talks about ethnic socioeconomic, and cultural background and various lifestyle. Yun po si diversity. And especially kasama po dito yung experience and interest of the students. Okay? Diversity is the ability or coexist together with some type of mutual understanding or acceptable presence. Kaya ang tamang sagot po is C. Si, ano man yung pinagmulan ng bata, kailangan ni accept natin. Teacher must accept the diverse city of the student in class. Kasi sa buong classroom po, sa isang classroom, iba-iba ang cultural background niyan. Mga paniniwala. Diba? So, kailangan aware si teachers doon. C is the correct answer. Next. For the continuing professional development seminar of the graduate in the doctorate to meet standard, the outcome should be in accordance with which level in the Philippine qualification framework? Saan ba siya naka-align? Ang tinatanong po dito sa question number 14, is the professional development seminar of the graduate in what? Doctorate to meet the standard outcome. Sa level ba siya ng PQF? Ano yung PQF na tinatawag natin? PQF is the Philippine Qualifications Framework. Okay, anong level ba siya? SFA, level 4, B, level 5, C, level 6, or letter D, level 8. So, teachers, what is the best answer in question number 14? Is it A, B, C, or D? Okay. Okay. May sumagot ng D. Okay, how about the others? Bago natin erasure. Okay, teachers. Ang tamang sagot po sa question number 14 is letter D. Level 8 po. Bakit? Bakit po level 8? Letter D is the correct answer. Okay, teachers. D is the correct answer. D is for dog. Okay po. Bakit level 8? At because the Philippine education, um, at because the Philippine education system covers both formal and non-formal. Okay po, meron tayong formal and non-formal education na tinatawag. So, formal education is a progression of academic school schooling from elementary, grade school, right sa so, formal education 'yan. Meron pa tayong secondary, high school, tertiary level, tibet, and higher education. So, meron tayong tinatawag na the system is tripolized by law into a basic, technical, vocational, and higher education under three different agencies. Three different agencies to ha, which is the Department of Education, which is DepEd, followed by, headed by the Cabinet Secretary for Basic um Education. Pangalawa, the Technical Education and Skills Development Authority, or yung tinatawag nating TESDA headed by a director, general for technical vocational education and training, and the commission on higher education. Okay, may commission on higher education tayo, or kilala bilang CHED, under the office of the Philippine president, headed by the chairperson of collegial body of LIB commissioners. Okay, since it is talks about this doctorate, It described the level of education qualifications and set the standard qualification outcomes as defined in RA 1096A naka-define po siya sa RA 1096 a qualification it referring to a formal certification that a person has successfully achieve specific learning outcomes relevant to the identified academic industry or community requirements okay po so from the word doctorate mga seminar graduate to meet the standard it is level 8 so under po siya ng level 8 sa PQF or Philippine Qualification Framework nasa ang tamang sagot po is letter D level 8 next It is the responsibility of every teacher to undergo annual medical checkup in the interest of the blank. It is the responsible, or it is the responsibility of every teacher's to undergo annual medical checkup in the interest of the uh, and It is school learner community. and co-teachers. So, is it A, B, C, or D? 1 and 2. 1 only sa letter B. 1, 2, and 3. And D, only 3. Okay, so ano po bang tamang sagot dyan? So again, I analyze po yung question. It is the responsibility of every teachers to undergo annual medical checkup in the interest of a one and two, which is school and learner only, or one school, C school learner community, or D learner only. So, ano po ba yung tamang sagot dyan? In question number 15. Mm -hmm. May sumagot ng A, 1 and 2. Okay, one, eliminate. Automatic, you need to eliminate one. One only so ikas na si B ganun din si letter D eliminate na po si letter D This is not the correct answer. All you choose is it A or C what is the best answer here? Tinatanong is responsibility of every teacher to undergo annual medical check up in the interest of what? You choose You need to analyze. Okay, very good, teachers. The correct answer here is letter C. One, two, and three. So, as a teachers, di ba, tatandaan ninyo, within the community, misa nagkakaroon din ng medical check-up. Okay po. So, isama po si community. Hindi po pwedeng si school and learner lang. Naanawaan po ba? Okay. So, ibig sabihin po kasi niyan, the provision of annual medical check-up for teachers under po yan ang Section two, 22 of Republic Act 4670. Okay po, again, the provision of annual medical check-up for teachers, Section 22 of RA 4670, 70 is for the interest of um for teacher himself or herself, the learners whom he or she is teaching, the school and community where he or she um, belongs, as well as the government um, who pays for his or her services. Okay, kaya the correct answer here is letter C. Okay po, C is the correct answer. One, two, and three. Okay po. So nasa RA 4670 po 'yan na ibig sabihin the interest of the teacher himself or herself, the learner whom he or she is teaching. So the school and community um belongs as well as the government who pays for his or her service. Okay po. So next. Among the following blank violates the code of ethics that every teacher prompt from acts acts disparaging the community okay so a relating lessons to the community cultures b appreciating community values c using resources for community or d imposing cultural bias to the community Again, among the following violates now the, the code of ethics that every teacher from from acts of disparaging the community. So, is it A, B, C or D? Kahintayin okay, natin yung iba. Okay teachers. Very good. The correct answer here is letter B. Ay letter D, imposing cultural bias to community. Okay po, D is the correct answer, dog. Okay, bakit D is the correct answer? Because in Article 3, Section 4 of the Code of Ethics for Professional Teachers states that every teacher shall live for And with the community and shall therefore study the local customs and traditions in order to have a sympathetic attitude, therefore refrain from disparaging the community. So, D is the correct answer. Next. Which is an exemption in the Code of Ethics of Teachers? Ano ba yung exemption dito? A, si Principal ba? B, Librarian? C, Division of Superintendent? D, Master Teachers? Again, the question is, which is an exemption in the Code of Ethics for teachers? A, Principal ba? Si Principal po ba? B, Librarian ba? C, Divisions of Superintendent? D, Master's Teachers? Okay, teachers? Okay, very good. Very good, Ma'am Karen Alano, Delia A. And then, Ma'am Joy Bagazala. Okay, the correct answer here is letter B, librarian. Why? Because the Code of Ethics for Professional Teachers covers all public and private school teachers in all educational institutions at the preschools primary elementary and secondary levels whether academic okay pa so sabi dito vocational special technical or non formal the term teachers yung term na teachers shall include industrial arts or vocational teacher in all other persons performing supervisory and or administrative function in all schools at the aforesaid level levels whether on full time or part time din po so basis nasa full time or part time basis siya article 1 po sa article 1 librarians are not included in term teachers okay po si li librarian is not included in the term teachers bakit hence they are not covered by the code of ethics for professional teachers librarian have their own set of ethical standards called code of ethics for philippines librarian so hindi po kasama si librarian dito kasi may tinatawag din po silang Code of Ethics, which is the librarian. Okay po. So, ang tamang sagot po sa question number 17 is letter B, librarian. Next. Under the 1987 Philippine Constitution, which has been provided as official language for purposes of communication and instruction. Okay, ano ba yung official official language for the purpose of communication and instruction? A. Filipino only ba? B. Filipino, English, Spanish. C. English only. Or D. Filipino and English. So what is the best answer in question number 18? Is it A, B, C, or D? Okay? So, shout out. Ayan. Very good. So, the correct answer is letter D. Filipino and English. Delta. Okay? So, bakit? Under the 1987 Philippines Constitution po, Filipino and English are the official language for purposes of communication and instruction. Nasa, ano siya, under siya ng 90, 1987 Philippine Constitution. Okay po, under po siya na ang ibig sabihin, yung Filipino and English are the official language communication and instruction. Next, which is true of alternative learning systems or martinatawag nating ALS? A. learning system parallel to the formal system. B. lower than the formal system. C. more practical than the formal system. D includes informal learning system. Okay teachers, what is the best answer here? Is it A, B, C or D? Okay? So what is the correct answer? Very good. Mga mami, sir. So the correct answer is learning system parallel to the formal system why? Because the alternative learning system or mas tinatawag nating ALS is a parallel learning system in the Philippines that provide a practical option to the existing formal instruction. So when one does not have or cannot access formal education. In what? In school. So, yung ALS po is an alternative or substitute. ALS includes both um, non-formal and informal source of um, knowledge and skills. Yun po si ALS. It's like the formal education system, which classroom-based na tinatawag natin, and managed by the trained formal school, teachers else, non-formal education po happens outside the classroom. Nangyayari po ito outside the classroom. So, community-based po si ALS. Usually, um, uh, um, usually it's, oh, wait, usually it is conducted at community learning, um, community learning centers, barangay multi-purposes hall. Okay, kin kinakandak po ito sa mga barangay or kaya sa mga barangay hall na sinasabi. Okay, so sabi dito, libraries or at home managed by ALS learning facilitators such as a mobile teachers, may tinatawag tayong mobile teachers. So district ALS coordinators, instructional managers are engage are engage schedule and venue between the learner as a facilitator okay po so si ALS po kasi community based siya hindi siya nasa classroom based like sa formal sector ng educational okay so ayan po so the correct answer is letter a next according to PRC revised guidelines for continuing professional development. Resolution number 2013774. Every professional teacher is required proof of blank continuing professional development units for renewal of professional identification card every three years. So, ilang units po ba ang kailangan natin para makapag-renew tayo? A, 36, B, 30, C, 45, or D, 48. So, ano po ang tamang sagot dyan? Is it A, B, C, or D? Okay, so teachers, again, um, hanggang 25 question lang po ang ating discussion this night. Okay po, I hope natututo kayo sa discussion natin sa advance review natin. Okay, teachers, ano bang, ilang units ba ang kailangan natin pag magre-renew tayo ng professional or professional identification card? Ilan? So, very good. May sumagot ng letter C. Ayan po. So, ano yung 45 units? Ito yung tinatawag nating CPD. Okay pa? So ayan teachers. So the correct answer here is letter C. Kailangan natin ng 45 units. So though the CPD, 'di ba, um it is then Act of 2016. Okay. Though the CPD of um CPD Act of 2016, um professional teacher were required to gain 45 CPD units for the renewal of their identification card sa sa PIC. Okay, however, um new implementing rules and regulation or tinatawag nating IRR of the Republic Act um 10 ano ba 'yon? Republic Act. Wait, aalalahanin ko muna ha. Republic Act 1091, tama. 109112 or the continuing um professional development law of 2016 to effect on March 1. 2019 due to the numerous complain complainants. May mga complainants po kasi tayo noon that time. So, from the professionals, the document from the professionals regulation commission or PRC was signed by um sino bang nag-sign noon? By a chairman Chapilio Chopilio Pilando Jr., Commissioner of Yolanda D. Reyes, um, sino pa ba? And Commission Jose Y. Kyoto Jr. It is um, it was published on February 13 at the official Gaysenet and Talk after 15 days after. Yun po yung mga pumirma sa ano, CPD units. Okay. So, Under the new provision, nagkaroon tayo ng new provision po sa CPD. So sa CPD is still mandatory. Mandatory pa rin po siya. Mandatory requirements for the renewal of the registered and licensed professionals. So significant decrease in the number of required CPD units for the renewal of professional license. So kailangan po meron tayong 40, 45 units, it's now down to 15 units. Down to 15 units. Dati kasi from 45 units down to 15 units. Every 3 years. Kailangan may 15 units ka ng CPD. 45 down to 15 units every 3 years. Kasi every 3 three, three years po, nagkakaroon ng renewal. Okay. Renewal in-house uh ano ba in-house of training and capacity building um activities of the government so yung mga agency po and corporation including local government units and private pr private employees um shall be created employer shall be created and considered as a CPD compliance okay po So ang transition po nito sa CPD, kaya naging 45 CPD units po yan, ang transition period po will be implemented while the PRC is working with CPD councils. So to fulfill the precondition required from them. Okay po. So the following will be observing during the transition period. So may number one po, kailangan professionals working abroad shall not be covered by the CPD requirement during the period of their employment abroad. So hindi po um sabi dito not covered po yung mga nagtatrabaho sa abroad. Okay po, yun po yung transition niya. So sabi nga professional working abroad shall not be covered by the CPD requirement during the period of their employment abroad. Next, pangalawa po, newly licensed professional shall be exempted. O, oh, yung mga kakapasa pa lang, katulad ko, exempted from CPD requirements for their first renewal. Sa so first renewal po namin hindi po required sa amin ang CPD units na 45 down to 15 units. Okay po, hindi mo na required sa mga newly registered teachers. So pag second renew, pangalawang renew, required na po ang CPD units. So CPD units to minimum which shall not be more than 15 CPD units. Okay po. So, hindi po sa amin required ang first renewal namin. So pangatlo CPD Council shall reduce the required CPD units to a minimum which shall not be more than 15 CPD units. So ano ba yung mga para magkaroon tayo ng CPD units? It is talks about seminar. All seminar attended by the licensed professional teachers should be recognized as a CPD units and shall be accepted as a valid for the renewal of their license. Okay po. Kaya, di ba si teacher nagkakaroon ng seminar? Bakit? It is the requirements for the renewal. And especially, yung mga seminars, training, workshop na ina-undertake natin, ina-undergo natin, there's a lot of learning strategies na pwede nating may apply sa loob ng classroom. Okay po? Kasi, meron yan. Katulad ng PEA, Okay, so yung mga ano dyan, kumbaga, yung mga seminars and workshop dyan, it is talks about innovation, collaboration. Okay po, para mas ma-enhance natin yung um, teaching strategy pagdating sa classroom. So next, question number 20. Which the teacher is convinced that it is better to teach the student the skills to adapt to change since change is the only thing permanent this world. He or she subscribed to which philosophy? Nasa ang philosophy po ba ang itinaprescribe nitong teacher na to? Kasi ang tinatanong, teacher is convinced that it is better to teach the student the skills to adapt to change. Since change is the only thing permanent thing In this world, he or she subscribe to which philosophy? Okay, may nakita silang change, automatic change, existentialism. Okay, teacher, irrationalize. Kasi may word na permanent thing in this world. It is talks about skills to adapt. Oh, you choose. Is it A or B? Idealism and realism is not the correct answer. So you choose. Is that A or B? Is it pragmatism or existentialism? Okay. Ano bang tamang sagot dyan? Mm -hmm. May sumagot ng A, existentialism, teachers. Chat out kay Ma'am Jenna Rosie, Karen Alano, Hartko, and Sarina Pari. Okay, teachers. And question number 21, the correct answer is letter B. It is pragmatism. Okay po, pragmatism ang tamang sagot. For pragmatist, only those things that an experience or observed are real. Okay po, real. In this, uh, in this late 19th century po, American philosophy, siyempre nag-focus po siya is on the reality of experience unlike the realist and rationalist okay po so ito pong pragmatist po they believe that reality is constantly changing and um that we learn best through applying our experience and do to the problems as they arise tama po so sabi pa dito um kung baga, the universe is dynamic and involving uh, becoming view to the world that there is no absolute um, unchanging truth. But rather truth is the working or works. Um, pragmatist po kasi, pragmatism is derived from the teaching of Charles Sanders. So, di ba ang nag-ano na si Charles Sanders? Um, na ano niya po ito during 1839-1914 tama ba? Who believe that um, though must produce action rather than the linger in the mind and lead to the indecisiveness is the pragmatist they believe for the practical experience. Okay po. So, si John Dewey naman kasi 1859 to 1952 po applied pragmatist philosophy in his progressive approach. In applied po ni John Dewey ang pragmatist sa philosophy niya na progressive approaches. So, he believed that, ano pa ba yan? He believed that learners must adapt to each other and their environment. Okay po adapt to their environment and experiences. So, ibig sabihin, schools should be emphasized that the subject, subject matter of social experience, all mm -hmm. learning is dependent on the context um, of place. So, time and circumstances. So, kasama po dito yung different cultural and ethnic groups. Learn to work cooperatively. So, kasama po dito to contribute to democratic um, democratic purposes. So, the ultimate purpose is the creation of new social order. Kaya pragmatism po ang tamang sagot dyan. So, character development is the base on making um, making group decisions in light of a consequences. Okay po? So, for pragmatist teaching method, dito tayo sa teaching method of pragmatism. So, ang teaching methods po, Focus po siya sa hands-on problem solving. Nakafocus po siya sa hands-on problem solving, experimenting, and also the projects open having student work in groups. So, um curriculum should bring. Yung curriculum po niya should bring um the disciplines together to focus on um sinasabi nating so solving problems in an interdisciplinary way rather than the passing down organized body of knowledge, kasama po dyan, to new learners, pragmatism po or pragmatist believe that learners should apply their knowledge to real situation. Okay po. So, though experimental inquiry, this prepares student to citizenship, daily living, and future career. So, pragmatism is the correct answer not idealism. Existentialism po, it is the, um, kumbaga, ina, ano natin, is yung mismong gusto ng bata. Kapakanan ng bata. Okay po. So, the correct answer is letter B. Pragmatism. Next, which of the following is focused of the Japanese education in the Philippines? Saan po daw tayo nakapokus in the Japanese um tinatawag na education in the Philippines a democratic and ideals and nationalism b love and service to one country c religion and love for Asian brothers or d vocational and health education Okay teachers what is the best answer here is it a b c or d kasi ang tinatanong natin is focus on the Japanese education na na-implement dito sa Pilipinas. So, alalahanin niyo po, it is talks about democracy sa Japanese regime po. Democratic and ideals and nationalism, love and service, or vocational and health education. Okay, what is the best answer here? Okay, Alalahan niyo yung discussion during the Japanese period. Mm -hmm. Japanese po ang pinag-uusapan natin. Which of the following is focused on the Japanese education in the Philippines? Religion and love, it is talks about? Oh my God. Okay, teachers. The best answer here is D, vocational and Health education. Why? Tandan po teachers. During the Japanese period, love for work and dignity for labor was emphasized. Okay po. There was the spread of the health and vocational education Nihongo was used and the Japanese pride um, to stop tried to stop the Filipino people from using the English language. Naunawaan po. D is the correct answer, not letter C. Okay po. So, tandaan. Ang sinasabi ko, during the Japanese period po, love for work and dignity for labor was emphasized. Okay po. There was, um, they were spread Of health and vocational education, so yung nihongo po ginamit as a Japanese tried to stop the Filipino people from using English language. Naanawaan? So the correct answer is letter D. Vocational is love for work. Very good, Ma'am Joy. Next, which of the following process usually comes? first and developing curriculum. Ang tanong po, which of the following process usually come first and developing curriculum? A. Evaluating educational experiences. B. Identifying learning goals and objectives. C. Selection of educational content. Or D. Organization of learning experiences. Okay, teachers, what is the best answer here? In question number 23, kasi ang tinatanong is the process of first developing a curriculum. Is it B identifying the learning? Okay, we have last two questions. Ayan, very good. So the correct answer here is letter B. Identifying learning goals and object objective. Why? Because the first and most important part in curriculum development is the process. Excuse me, Okay. So again, in question number 23, the correct answer is letter B. Why? Because the first and most important in the curriculum development po is to um to develop the process is the identification of learning goals, objective, and also the outcomes. If um, it will be the basis of the entire educative process. Kaya, B is the correct answer. Okay po? Yun po ang tamang sagot. Next. When do we need to evaluate the curriculum? Kailan ba natin pwedeng i-evaluate yung curriculum? When somebody suggests it, for example, nag lang yung ibang tao or yung ibang Um, teachers, you need to revise the curriculum. You need to, ano na, evaluate the curriculum. B, whenever necessary. C, every academic year. D, every quarter. Okay? Papipiliin ko po kayo. Is it B or C? What is the best answer? Is it B or C? Every academic year, hihintayin nyo pa ba na matapos ang taon bago nating i-evaluate? Ipaano e kung ang isang curriculum, they have a different lapses na kailangan nating baguhin? Oh Every quarter ba, again, teachers, D is not the correct answer. A is not the correct answer. You choose between the two. Is it B or C? Okay, teachers, listen. The correct answer here is letter B whenever necessary. okay po baket yung best the best answer is letter B right whenever necessary why evaluation is the process of collecting data tama ba yung evaluation tandaan ang tamang sagot whenever necessary baket yung word na evaluation or evaluate is the process of collecting data on a program to determine as a value Or work with the aim of deciding whether to adapt, reject, or revise the program. Tama po ba. So, ibig sabihin, the developer or the planner wants to know how to improve the curriculum product. So, the public wants to know whether the curriculum implemented has achieved its aim um, and objectives. teachers um ano pa whether what they are doing inside the classroom is effective naunawaan po curriculum evaluation should be concerned saan with assessing the value of a program study naunawaan po so base ni Wardem and Sander um during 1987 po as far as I know yung defined curriculum and evaluation as the formal determination of the um, quality effectiveness of or value a program, product, project, and proceed to the objective or the curriculum process. Okay po. So, sabi naman ni, sino pa bang, ano niya, philosopher na yun? Si Oms, um, ano to? Si Onstein and si Hunt, si Hanks. So, during 1998 po, um, yung curriculum, it is defined curriculum evaluation as a process of cluster of process. Okay po. Processes, um, the people perform in order to gather data um, that will be enable them to decide whether to accept. Okay po. So, change or eliminate something um, the curriculum in general or educational textbook and the particular. So kaya di ba every plan or yung curriculum natin binabago natin. So ngayon we have a spiral spiral curriculum. Okay po. So yung spiral curriculum po na yon dati di ba yung algebra is for ano lang yan grade seven. Yung sinasabing, ano bang tawag doon? Intermediate al algebra from grade 12. Ay, no second year or grade 8 yung third year is geometry lang yung pag-aaralan nila dati nung nasa old curriculum tayo tapos yung trigonometry naman nasa fourth year katulad din niya ng science yung grade 7 is basic so not grade grade ano grade 8 biology Pagdating ng grade 9, chemistry. Pagdating ng grade 10 is physics. Ganon yung nasa old curriculum that time. So ngayon, as a spiral curriculum, lahat po ng ano na yun is pwede ng aralin ng grade 7. Sa grade 7 po, may physics, may chemistry, oh, may geometry, may trigo, halo na po yan, may algebra. So, So, ang tamang sagot po dito is letter B. Whenever necessary, pwede natin i-evaluate yung curriculum if it is effective ba sa mga bata. Okay? So, B is the correct answer. So, 25 last. This is the last question. A teacher takes a record of knowledge, subject matter, and content that are needed to be written and preserved. Again, a teacher's take a record of knowledge, subject matter, and content that are needed to be written and preserved. A. Planner. B. Writer. C. Innovator. D. Implementor. Ano bang tamang sagot dyan? Okay. So here, the correct answer here is writer. A teacher takes a record of knowledge, subject matter, content that are needed to be written and preserved as a writer. Writer po, B is the correct answer in question number 25. Why? So, meron di ba tayo sa curriculum, may tinatawag tayong, sa curriculum development, meron tayong discussion dati nung tayo ay nasa college level, We are talking about or tinakil sa atin to yung curriculum writer, curriculum planner, ano pa ba, tinatawag natin curriculum innovator and curriculum implementor. Okay, so in question number 25, the correct answer is letter B. Okay? Writer is the correct answer. Okay, bakit B is the correct answer? Tandaan, curriculum writer muna tayo kasi isa-isahin ko po yan na i-discuss from A to D. So, dito tayo sa tamang sagot which is the writer. So, si curriculum writer po, a classroom teacher takes record of knowledge, concept, subject matter, or content. This need to be written as preserved the teachers write books, modules, laboratory, manuals, instructional guides, and reference materials in paper or electronic media. So, writer po si teacher. Okay po, gumagawa ng lesson plan, nagre-record ng mga activity ng bata, yung mga quiz ng bata, inire-record e natin. Okay po. Ano pa yung mga rights in the books, modules, lahat po yan, laboratory reference material. So, yun yung tinatawag na writer. Pag nagre-record tayo ng subject matter and also the knowledge na kailangan nating i-preserve. Next, we are talking about sa letter A. Bakit si letter A is wrong answer? Tandaan po, curriculum planner, it is a rule of the teachers. Make a yearly. Again, curriculum planner, it is the role of the teachers, make a yearly, monthly, or daily plan of the curriculum. Yun po yung planner. Okay. So, di ba, every week, gumagawa tayo ng lesson plan. Ano-ano kaya yung i-discuss ko sa mga bata? Planner yon. Next, the teachers takes into consideration several factors in planning a curriculum. There are learners, support materials, time, subject matter or content, desired outcomes, context of the learners among others. 'Yun po si curriculum planner. So how about si curriculum innovator? Ano naman po si curriculum innovator? When we say curriculum innovator po, it is the creativity of innovation or the hallmarks oh, of an excellent teachers. A curriculum is always dynamic hence keeps on changing from the content strategies ways of holding blocks of a time ways um of able waiting so kailangan po um yung students and skills of a teachers one cannot find a single um single internal curriculum that would be perpetually fit okay po So yun po si innovator. So when we say naman implementor po, curriculum implementer or implementor, it is talks about the curriculum that remains recommended or written. will never serve its purpose. Na Nawaan. Somebody has to implement it. Heart of schooling is the curriculum. It is the um in this rule, um um where the teachers where the teachers become the implementor of the curriculum he or she is the um he or she is the uh the height of an engagement of an engagement with the learners with support materials in order to achieve the desired outcome kung ano ba yung gusto nating outcome na gusto nating ipakita sa mga estudyante. Okay. It is where the teaching, um, guiding, and facilitating skills of the teacher expected to be the highest level. Okay po. So, yung discussion ko ba ngayon pag nagturo tayo, ano ba yung pinaka magiging outcome? So, di ba pag medyo yung outcome ng isang discussion or ng isang topic, hindi mes, mesmo, ah, kumbaga hindi na-reach ng estudyante. Okay. So, hahanap tayo ng way or different strategies na makop up natin para mas mapadali or maintindihan ng mga estudyante. Sometimes, Um, kumbaga, inare-relate natin yung discussion sa mismong experience ng mga bata. So, implementer ang tawag doon. We need to implement, um, to serve, um, uh, para ma natin yung pinaka-desired outcome na gusto nating maging. Okay po? So, that's it. I hope natuto kayo sa discussion natin ngayon. So, it is 1 to 25 questions in professional educations. So, yan guys. Thank you so much sa pakikinig. So, shout out sa viewers ko kay Sir Romar. Ayan. So, by May 20 is the release of the um board passer for teachers. Ayan. Very good, Ma'am Karen. 25 over 20. Very good. So, you have five mistake, okay lang yan. Yung five mistake na yan, okay lang magkamali. Basta, sa mismong board examination, huwag magkakamali. Okay po? O, oh, shout out kay Sir Romar. So, ayan, tapos na yan si Sir. Nag-take na yan ng exam. So, waiting na lang siya ng result. This May 20, 2024. Okay? So, I hope natuto kayo kasi for now last ano kasi nung March nag-discuss sa kanila I start January. Nag-start ako ng January and I focus sa mismong majorship namin which is TLE majorship. So for now, yung mga magte-take ng September in advance review ko na po. So Guys, yung ano po slot for 200 slot for TLE majorship is available pa po. So kung gusto nyo po na sumama or sumali sa private group chat namin, may payment po talaga yun ma'am. It is worth of 350 pesos. Pero worth it naman po kayo sa 350 pesos. It because from Monday, I know, from Saturday to Sunday, may discussion po. May drills po tayo dyan. So ngayon lang nagkaroon ng error sa Zoom. Aayusin ka pa po yung mga technical error. So they will start talaga yung pinaka mismong drills natin hanggang September is by May. May. So ngayon ito ginagawa natin is past drills lang po to sa professional education and sa TLE majorship. Okay po. So sa majorship po natin, PM na lang po kayo, may private group chat po kayo. So ang pinaka original ano po natin start is May pa. Okay, kasi inaayos ko pa po ongoing pa po yung ang um, kumbaga yung tinatawag na schedule kasi mahirap pong isingit lalo talo na working din po ako sa school. So may mga tinatapos din po akong mga activity na kailangang sikasuhin sa kung saan ako nagtatrabaho ng eskwelahan. So siguro they will start by May, mga first week of May, may schedule po kayo kasi kayo from professional education ah uh, yung schedule po nila is TTH. So, ibig sabihin, Tuesday and Thursday lang yung professional education. Ang start po ng drills natin is 7 to 9 p.m. Professional education. And, and also, yung pinaka-priority ko po talaga is yung majorship natin. It is the TLA major. May drills po tayo Saturday and Sunday, ano po tayo dyan? Is it, excuse me, 7 to p.m. And then, MWF po, Monday, Wednesday, and Friday, 7 to 9 p.m. lang po tayo. Okay po. So, sa TLA, majorship naman po yung discussion natin yan. Okay. So, ang effective po itong schedule na to by May. Okay po. Kasi ngayong April, loaded po kami sa mga activity. So, April po, medyo maluwag na yung schedule niyan. Okay, makakapag-start na tayo hanggang September, board examination. And that's all. If you want to join, ipm na lang po ako. Okay? So, I hope nag-enjoy kayo, Ma'am Joy Bagazala. Thank you. So, siguro, bukas may live po ako. Next live ko po, po sa... Bukas, TLE Majorship naman po. Okay, si Sir Romar Cabado. Okay, huwag kayong kakabahan du during board examination. Ipag-pray nyo na, i-claim nyo ng pastor kayo. Kasi ako, nung nag-exam talaga ako, di ko in-expect na papasa ako. Pray lang ako ng pray kasi during examination, may lagnat po ako. Habang papunta sa majorship namin, sa pinakamahirap, biruin mo, Maghapon, nakikipagbakbakan kami sa mismong board examination. Nakakadrain ng utak. Okay. So, habang pa ano na yung examination sa mismong profession, sa majorship, doon, patas ng patas din yung lagnat ko. Okay, so not expected pero ibinigay ni Lord. So pag will na talaga, ibibigay yan sa inyo. Okay, so wag pang hinaan loob, be positive always. And that's all. Thank you. I hope natuto kayo sa professional education. Okay? Magpapaalam na po ako mga ma'am and sir. So if you want to join, PM na lang po. Thank you and God bless.